Declan am y tro. Mi fydd apwyntiadau ar-lein efo deintyddion, optegwyr a fferyllwyr yn trawsnewid y gofal sydd ar gael yng Nghymru yn ôl y gwasanaeth iechyd. Ers y Gwanwyn, mae dros 80,000 o apwyntiadau ar-lein wedi trefnu gan feddygon teulu. A rwan bydd hynny yn cynnwys gwasanaethau eraill hefyd. Ond fel y clywodd Sean Pennar, mae gofal wyneb yn wyneb yn dal i fod yn bwysig. Ymweld â'r deintydd yn oes Covid. Ers mis Mawrth, mae'r ganolfan yma yn Wrecsam wedi bod yn gofyn i bobl ddangos eu dannedd ar-lein cyn dod i'r ddeintyddfa. Gydag apwyntiadau yn brin achos cyfyngiadau, mae'r dechnoleg yn llawer o help. Da ni wedi mynd o weld rhyw 30 person y diwrnod i rhyw 5 y diwrnod ar y funud wan. Felly, da ni'n defnyddio yr fideo fel ffordd i allu gweld yn cleifion, helpu nhw efo unrhyw broblemau sgynnyn nhw yn deintyddol. Os oes gynnyn nhw chwydd ar eu gwynaf, da ni'n gallu gweld hynny. Os oes gynnyn nhw ddannau wedi torri, allwn ni weld hynny. A mae'n just helpu ni i drefnu be fydd y claf angen pan mae'n dod i fewn i'r surgery. A mae o'n galluogi ni wedyn i gael yr apwyntiad fwy addas i'r claf. Cychwynodd gwasanaeth ymgynghori fideo y gwasanaeth iechyd nôl ym mis Mawrth, gyda buddsoddiad o 500,000 o bunnau gan Lywodraeth Cymru. Rwan mae'n cael ei ehangu a bydd fferyllwyr, optegwyr a deintyddion ledled y wlad yn gallu cynnig y gwasanaeth. Ar hyn o bryd mae tua 4,000 a hanner o apwyntiadau fideo yn digwydd yn y gwasanaeth iechyd yng Nghymru bob wythnos. Ac mae tua 70% o feddygfeydd teulu yn cynnig y gwasanaeth. Mewn meysydd eraill mae'r ganran llawer yn is. Ond y gobaith yw bydd y ffigwr yna newid wrth i'r gwasanaeth ehangu. Mae'n mynd i wneud gwahaniaeth mawr. Da ni wedi gweld hyd yn oed mewn ardal llygyd fatha da ni'n gallu defnyddio fo'n fwy nag oedden ni wedi ddychmygu. A da ni'n ymwybodol bod dod i'r sbyty yn gallu achosi pryder i gleifion. Hyd yn oed pethau fatha poeni am lle i barcio, poeni bod nhw'n mynd i gyrraedd y clinic ar amser, gorfod aros amser hir yn y clinic. A felly mae hyn yn fwy cyfleus. Ond wrth gwrs, er mwyn cysylltu ar gwasanaeth ymgynghori fideo, mae angen y cyfarpar priodol a dealltwriaeth o'r dechnoleg. Dyn ni'n ymwybodol iawn bod dros hanner yr henoed heb gysylltiad we neu heb ddefnydd o'r we o gwbl. Ac felly mae'n bwysig bod ni ddim yn rhoi'r argraff i'r rheini bod nhw'n cael ei anghofio. Bwriad y gwasanaeth iechyd yw gwneud apwyntiadau fel yr un yma yn fwy cyffredin, fel bod y drefn newydd yn fwy na llenwad dros dro yn ystod oes Covid.